Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. عسلامة ومرحبا بكم وليداتي bac éco الكل. رجعت لكم اليوم في فيديو جديد. في الفيديو هذا حبيت نحكي معكم شوية concernant la gestion prévisionnelle des stocks à travers ce qu'on appelle la fameuse formule de Wilson. باهي. قبل ما نبداو ال partie هذه، ما فيها باس نعاودوا نذكروا quelques formules مهمين ياسر qui concernent cette partie. Donc, lors de la gestion prévisionnelle de stock, on va parler tout d'abord de ce qu'on appelle le stock moyen en quantité. Cette formule du stock moyen va être égale à la quantité divisée par 2 n avec Q quantité annuelle, le N nombre de commandes, N c'est le nombre de commandes. À partir du stock moyen en quantité, on peut déterminer la valeur du stock moyen, c'est-à-dire stock moyen en valeur ou valeur du stock moyen est égal au stock moyen en quantité fois coût unitaire, avec CU dans le sens du coût d'achat unitaire. Coût d'achat unitaire. Puisque stock moyen en quantité est égal à Q sur 2N fois coût unitaire, donc quantité fois coût unitaire divisé par 2N, quantité fois coût unitaire égale à C sur 2N, avec C majuscule, c'est le coût d'achat total, coût d'achat total. Donc, du stock moyen en quantité, j'arrive à déterminer le stock moyen en valeur. Et à partir du stock moyen en valeur, je peux déterminer ce qu'on appelle le coût total de possession, le coût total de possession qui va être égal au stock moyen en valeur fois I. Stock moyen en valeur fois I, avec I est égal au taux moyen, c'est le taux moyen de possession, c'est le taux moyen de possession de la valeur du stock moyen, de telle sorte et nous, ça va être égal à C sur 2N fois I. لهنا ماذا بيا كان نحكيو شويه على هاد ال terminologie هذه نتاع ال I, le taux moyen de possession. Qu'est-ce qu'on entend par taux moyen de possession? Notion هذه اللي تغيب شويه على quelques de nos élèves. Le taux moyen de possession يعني بالفلاقي على كل unité monétaire، يعني على كل دينار possédé au niveau du stock moyen, combien y a-t-il de pourcentage qui va être destiné au coût de stockage? يعني بالفلاقي على كل دينار عندي في stock moyen، النسبة اللي باش تمشي منها en tant que coût de possession والا coût de stockage. Donc هذا lorsqu'on va parler du coût total de possession. En plus, on a aussi ce qu'on appelle coût total de passation. Coût total de passation avec N fois P. Avec P égale coût de passation d'une commande. يعني باش نعديو commande واحدة قداش نصرفو en tant que coût de. passation. هذاك علاش وقت اللي je vais parler du coût total de passation, باش ناخذ ال nombre de commandes fois le frais de passation d'une commande. Donc نلقى عندي هنا ce qu'on appelle coût total de possession, اللي هي stock moyen en valeur fois I. عندي coût total de passation, اللي هي N fois P, de telle sorte انه هذا باش يعطينا ce qu'on appelle coût total d'approvisionnement, اللي هو finalement c'est coût total de possession plus coût total de passation, بمعنى C fois I sur 2N plus N fois P. باهي. Dans cette équation maintenant, le seul variable sur lequel l'entreprise peut agir, c'est finalement le nombre de commandes. يعني إذا كان فما حاجة l'entreprise تنجم تأثر عليها، تنجم تغيرها، c'est le nombre de commandes, اللي هو لهنا ال N. ال N اللي هو يمثل le nombre de commandes. Et puisqu'aussi ici on parle du coût, donc l'objectif de chaque gestionnaire, c'est le fait de minimiser ses coûts. Donc chaque gestionnaire cherche à minimiser le coût. Et en tant que gestionnaire, le seul variable sur lequel je peux agir, يعني الحاجة الوحيدة اللي نجم نحكم فيها، نجم نأثر عليها، هي finalement c'est le nombre de commandes. هذاك علاش on cherche ici à déterminer le nombre de commandes optimal. Donc on cherche à déterminer le nombre optimal de commandes. وعلاش قلنا optimal؟ خاطر هو احسن nombre de commandes. وقتاش يكون ال nombre de commandes هذايا هو احسن nombre؟ Lorsque ce nombre de commandes, يعني هنا l'objectif de chaque gestionnaire, c'est le fait de déterminer ال n étoile, اللي هي هنا نقصدوا بها nombre optimal de commandes, nombre optimal de commandes. Ce nombre de commandes peut être optimal lorsqu'il nous permet de déterminer le minimum du coût total, le minimum du coût total d'approvisionnement. Le minimum du coût total d'approvisionnement. Aussi bien comme condition de réalisation de ce nombre optimal de commandes, on a toujours coût total de passation, coût total de passation, اللي هي باش تكون N étoile fois P égale coût total de possession, coût total de possession, اللي هي باش تكون égale quantité fois coût unitaire fois I sur 2 fois N étoile. يعني seulement le nombre optimal de commandes اللي هو N étoile, c'est le nombre de commandes dans lequel on peut déterminer le minimum du coût total d'approvisionnement de 1. De 2, pour ce nombre optimal de commandes, le coût total de passation va être égal au coût total de possession. هنا نزيدكم astuce صغيرة. فما trois cas concernant le taux de possession, هذاك ال I اللي حكينا عليه, le taux moyen de possession. Dans l'exercice, soit ici فما trois cas possibles. فما trois cas possibles. يا اما ال cas numéro 1, cas numéro 1 اللي هو في ال donnée يعطينا I comme pourcentage, يقصد بها taux moyen de possession, taux moyen de possession. Du stock moyen en valeur. Dans ce cas, le coût total de possession, كيما قلنا, coût total de possession est égal aux quantité fois coût unitaire fois I sur 2 fois N, و avec N étoile باش تكون égale aux racines de quantité fois coût unitaire fois I sur 2 fois P. هذه cas الاولانيه اللي نحن متعودين بها واكثر les exercices تكون هكا. ال cas numéro 2, ال cas numéro 2 كما اللي خدموا بها في principale 2019 انه يحكي لي على coût unitaire en valeur, coût unitaire de possession pour chaque 1 dinar du stock moyen en valeur. وهنا باش تكتشفوا انه كيف كيف ال cas الاولى ولا ال cas الثاني, c'est كيف كيف. يعني كيما يعطيني un taux والا يعطيني valeur, وقت اللي نجيو باش نحكيو على ال coût total de possession, coût total de possession, فانه باش نقولوا راهي quantité fois coût unitaire. يبقى في بلاصه نستعمل ال taux نستعمل هي coût unitaire de possession fois coût unitaire de possession sur 2n. هذا au niveau du coût total de possession, et au niveau du n étoile كيف كيف تولي racine de quantité fois coût unitaire fois coût unitaire de possession sur 2 fois P. يبقى عندنا سيدي توا ال cas numéro 3. Cas numéro 3, lorsqu'il nous parle maintenant du coût unitaire اللي باش حكينا على coût unitaire en valeur de possession, coût unitaire de possession pour chaque unité, pour chaque unité physique, pour chaque unité physique du stock moyen en quantité, du stock moyen en quantité. يعني هنا عبارة قوش عليه قالنا على كل كعبة نملكوها في stock moyen en quantité قداش باش نخلص عليها coût unitaire de possession. الفرق ما بين ال cas الثالثة وال cas الثانية انه هنا يحكي لي على coût unitaire على كل دينار في stock moyen، ولهنا يحكي لي على coût unitaire على كل كعبة في stock moyen en quantité. الاختلاف ما بين ال cas الثالثة و les deux autres cas باش يظهر وقت اللي نجيو نحسبوا coût total de possession. يعني كيف باش نقول coût total de possession عبارة هنا عملنا stock moyen en quantité fois coût unitaire de possession sur 2n. بمعنى c'est quantité fois coût unitaire de possession sur 2 fois n. هذا d'une part. D'autre part, وقت اللي باش نجيو نحكيو توا على ال formule de Wilson, donc شنو نعملو? N étoile égale racine de quantité fois coût unitaire de possession sur 2 fois P. لاحظ اني لهنا رانا ما ضربناش في ال coût unitaire d'achat, direct خدينا quantité fois coût unitaire de possession sur 2 fois P. هذو les trois cas possibles اللي عندنا: soit ال i باش تكون عباره على taux، والا ال i هي عباره على valeur, coût unitaire لكن تتحسب على كل دينار في stock moyen en valeur، ou bien هي عباره على coût unitaire وتتحسب على كل unité physique في stock moyen en quantité. هذه remarque حبينا نحكيو عليها. وباش ناخذ comme exemple اليوم exercice تعطى au niveau du bac session principale 2017، وباش نحكيو à travers l'exercice هذاك على ce qu'on appelle la gestion prévisionnelle des stocks en utilisant ce qu'on appelle la formule. de Wilson. يعني comment l'entreprise va gérer d'une manière prévisionnelle ses stocks en utilisant la méthode de Wilson. Passons maintenant aux énoncés de l'exercice. نرجع نقول انه هذا exercice تعطى في bac principal 2017, bac principal 2017, et c'était l'exercice numéro 1. يعني aujourd'hui, on va corriger l'exercice numéro 1, bac 2017, session principale. Bac 2017, session principale. ايش يقول سيدي l'exercice في l'énoncé نتاعو? Donc, le gérant de la société meuble de la nouvelle époque souhaitait améliorer la gestion des stocks des panneaux MDF stratifiés. En effet, les dernières semaines, des ruptures de stock, mais également des surstockages ont été constatées. Pour ce faire, le gérant a lancé un appel d'offres pour l'achat de panneaux MDF stratifiés et vous demande de choisir un nouveau fournisseur. Son fournisseur actuel, bien que ses prix soient compétitifs, ne respecte pas les délais de livraison. Vous disposez des informations suivantes. يعني هنا au niveau des informations, كيما تلاحظوا تشوفوا عندكم في ال données انه عطاني sous forme de tableau. D'une part, تلقى les éléments fournisseur 1, fournisseur 2. Donc هنا on va opter pour le choix de l'un entre les deux fournisseurs en utilisant la méthode de Wilson. Donc يعطيني هنا quantité minimale par commande, يعني اقل quantité في ال commande. Fournisseur الاول 180 panneaux, الثاني 100 panneaux. Coût unitaire d'achat 95 dinars pour le fournisseur 1, 100 dinars pour le fournisseur 2. Frais liés à la passation d'une commande. هنا يحكي على ال P اللي صرفناه باش نعدي commande واحده. ال P 200 دينار في ال fournisseur الاول, 121 دينار 875 في ال fournisseur الثاني. Coût unitaire de possession du stock moyen هي 12 دينار par panneau في ال fournisseur الاول, 13 دينار par panneau في ال fournisseur الثاني. هنا ملاحظه صغيره، هنا اعطاني حسب وريتكم قبيليك ال cas الثالثه، معناها اعطاني le coût unitaire de possession على كل unité physique، على كل كعبه، يعني على كل كعبه قداش ال coût unitaire de possession. Délai de livraison 7 jours pour le fournisseur 1, 8 jours pour le fournisseur 2. Le mode de règlement à crédit dans 75, dans 65 jours pour le fournisseur 1, à crédit dans 75 jours pour le fournisseur 2. Passons maintenant au travail à faire. ايش يقول لي سيدي هنا؟ قبل ما يبدا الاسئله اعطاني phrase مهمه برشا، نرد بالي فيها حل عينيا: Sachant que la consommation annuelle de panneaux MDF est de 1200 panneaux. يعني هنا حاب يقول اللي ال Q, ال quantité annuelle, est dans notre cas 1200 panneaux, 1200 panneaux, 1200 unités. هذيك ال Q, ال quantité annuelle. Pour la première question maintenant, يقول لنا يا سيدي: calculer pour chaque fournisseur le nombre optimal de commandes N étoile à passer ainsi que la quantité optimale Q étoile. يعني هنا عبارة نجم نجاوب حتى sous forme de tableau. جاء قال لنا يا سيدي احنا عندنا deux fournisseurs, ال fournisseur 1, ال fournisseur 2. Donc هنا عندنا fournisseur 1, fournisseur 2, et je dois déterminer le N étoile d'une part ou le Q étoile d'autre part, ce qu'on appelle lot économique pour chaque fournisseur. Le N étoile هنا باش تكون ال formule نتاعها comme suit: c'est quantité. fois coût unitaire de possession sur 2 fois P. تقول لي monsieur, ال formule هذه شبيك ما ضربتش fois ال coût unitaire d'achat? نقول لك tout simplement على خاطر au niveau des données ما عطانيش هو I taux de possession, ما عطانيش coût unitaire على كل دينار possédé. هو عطاني coût unitaire de possession على كل كعبه. هذاك علاش dans ce cas ناخذ directement quantité fois coût unitaire de possession من غير ما نضرب في ال coût d'achat unitaire. Donc, si on va appliquer maintenant la formule pour chaque fournisseur, نلقى ان quantité annuelle هي 1200 panneaux fois coût unitaire de possession اللي هي 12 dinars في ال cas du fournisseur 1, divisé par 2 fois P, puisque le P لهنا عندنا 200 dinars. Donc N étoile égale racine de 36 égale à 6 commandes. هذا سيدي c'est le nombre optimal de commandes pour le fournisseur numéro 1. Alors que pour le fournisseur numéro 2, même chose, application de formule, donc 1200 fois le coût unitaire de possession اللي هي 13 sur 2 fois le P اللي هي dans l'autre cas 121,875. Donc n étoile égale racine de 64, donc égale 8 commandes concernant le fournisseur 2. Maintenant, si on passe au Q étoile, le Q étoile c'est le lot économique, c'est la meilleure quantité achetée par commande. هذيك علاش ناخذ quantité totale et on divise par n étoile اللي هو le nombre optimal de commandes. Dans ce cas, pour le fournisseur numéro 1, ça sera 1200 divisé par 6, donc باش نلقى 200 unités par commande. 200 unités par commande. Alors que pour le fournisseur 2, donc Q étoile égale 1200 divisé par 8, donc باش نلقى 150 unités par commande. Donc ça sera 150 unités par commande. هكا نكونوا جاوبنا على la première question concernant N étoile ou Q étoile pour chaque fournisseur. Passons maintenant à la deuxième question. Au niveau du deuxième question, on dit: dites en justifiant votre réponse. يعني هنا sans faire de calcul, hein. Si l'exigence en termes de quantité minimale par commande est respectée pour les deux fournisseurs. إذا كان نرجع أنا توا لل données نتاعي نلقى اللي ال fournisseur الأول il nous exige une quantité minimale de 180 unités par commande. يعني ال fournisseur الاول قال لك يلزم باش تشري من عندي اقل شيء 180 unités في كل commande, alors que نحن هنا كي نجيو نشوفوا باش نلقاو ان ال quantité هي 200. يعني هنا ال condition au niveau du fournisseur numéro 1 est respectée. Pour le fournisseur numéro 2, il exige 100 unités au minimum par commande. نلقاو اللي نحن dans ce cas باش نشريو من عنده 150 unités, أكثر من 100. Donc كيف كيف ال condition au niveau du fournisseur 2 est respectée aussi. Donc هذاك علاش باش نقولوا هنا comme réponse à la deuxième question, pour le fournisseur 1, pour le fournisseur numéro 1, on a une quantité minimale de 180 unités, 180 unités, inférieure à 200 unités. Donc, pour le fournisseur 2, pour le fournisseur 2, la quantité minimale هي 100 unités, 100 unités, inférieure à 150 unités. Donc, en conclusion, donc, les exigences. Sont respectés pour les deux fournisseurs. Pour les deux fournisseurs. Par la suite, si on passe maintenant à la troisième question, pour la troisième question, il nous demande de calculer le coût global annuel d'approvisionnement, يعني coût d'achat plus coût de passation plus coût de possession auprès de chaque fournisseur. فاضيو شوية tableau نتاعنا. Donc, si on va déterminer maintenant le coût d'achat, le coût global, plutôt le coût global d'approvisionnement, donc باش تكون formule تاعها comme suit. Donc au niveau de troisième question, coût global d'approvisionnement, coût global d'approvisionnement égal coût d'achat total, يعني هنا عبارة باش نعمل quantité fois coût unitaire d'achat plus coût total de passation, coût total de passation, يعني هنا عبارة P fois N, و puisque هنا N نتاعنا هي N optimal, donc P fois N étoile, plus coût total de possession, coût total de possession, اللي هي هنا باش تكون plus quantité fois coût unitaire de possession sur 2 fois N étoile. لاحظوا معايا هنا كيف كيف راني ما ضربتش في ال coût unitaire d'achat خاطر عطاني coût unitaire de possession pour chaque unité physique, يعني coût unitaire de possession على كل كعبة. هذاك علاش au niveau du coût total de possession ما ضربناش fois coût unitaire d'achat وكيف كيف قبيليك في الورث. باهي هنا يا سيدي اذا كان باش نحسبوا نحن لل fournisseur numéro 1, يعني احنا توا في ال fournisseur numéro 1 باش نلوجوا سيدي coût global d'approvisionnement, donc ال coût d'achat total باش تكون 1200 unités fois ال coût unitaire d'achat اللي هي 95 plus ال P اللي هي 200 دينار fois ال nombre de commandes اللي هو 6, اللي هو لهنا c'est un nombre de commandes optimal, plus ال quantité 1200 fois le coût unitaire de possession اللي هي 12 sur 2 fois 6. Juste remarque صغيرة لهنا. هنا يا سيدي بحكم انه ال N اللي عندنا هي N optimale, ال N اللي حسبنا بها هي N optimale, احنا ايش قلنا سيدي؟ قلنا في ال nombre optimal de commandes, ال coût total de passation وال coût total de possession باش يكونوا قد قد. هذاك علاش كان تلاحظ هنا شو باش تلقى سيدي؟ تعطيك 200 fois 6 باش تعطيك 1200 دينار plus 1200 fois 12 sur 2 fois 6 اللي هي تعطي 12, donc باش تعطيك كيف كيف 1200 دينار. هما déjà زوز كيف كيف 1200 1200, donc التلميذ هنا كان ينجم يعمل 1200 fois 2. هذا سيدي يعطيني coût total d'approvisionnement d'une valeur de 116 400 dinars. هذا c'est le coût global d'approvisionnement, coût global d'approvisionnement au niveau du fournisseur numéro 1. Si on passe maintenant au fournisseur numéro 2, donc نمشيو لل fournisseur numéro 2 et on va appliquer la même formule, يعني coût d'achat total, quantité achetée باش تكون 1200 fois le coût unitaire d'achat اللي هي 100 dinars plus coût total de passation, بمعنى باش نعمل 121,875 اللي هي هنا P au niveau du fournisseur 2 fois le nombre de commandes اللي هو 8 plus coût total de possession, بمعنى هنا 1200 fois coût unitaire de possession اللي هي 13 sur 2. fois 8. وكيف كيف كيما ال cas اللي قبلها باش تلقى ال passation وال possession الزوز قد قد مادام ال nombre de commandes اللي خدمنا به هنا هو nombre de commandes optimal. هذا سيدي يعطيني coût global d'approvisionnement 121 950 دينار. بالطريقه هذه يكونوا حسبنا ال coût global au niveau du fournisseur numéro 1 et du fournisseur numéro 2. Pour la suite, quatrième question. Quel est le fournisseur à retenir, sachant que le gérant exige d'être livré dans 10 jours au plus tard? بالنسبة لل fournisseur الأول يعطينا 7 jours, fournisseur الثاني 8 jours, donc les deux fournisseurs sont dans les normes de l'entreprise. L'entreprise exige aussi un paiement à 30 jours fin du mois au minimum. نلقى اللي fournisseur الاولاني يعطيني un règlement dans 65 jours اكثر من اللي طلبته l'entreprise والثاني 75 jours كيف كيف اكثر من اللي طلبته l'entreprise. يعني les deux exigences de l'entreprise sont respectées pour les deux fournisseurs. شي يبقى لهنا مال اذا كان باش نختار توا les deux fournisseurs respectent les exigences de l'entreprise. Tout simplement, on va retenir le coût global d'approvisionnement اللي هي 116400 دينار في ال fournisseur الاول و 121950 دينار في ال fournisseur الثاني. On va prendre comme critère de choix هي ال coût total global هذه. Donc ال fournisseur اللي باش يعطيك coût global اقل من صاحبه هو le fournisseur à retenir اللي هو dans notre cas كيما تلاحظوا c'est le fournisseur numéro 1, puisque هو باش يعطيني coût global اقل من coût global du fournisseur numéro 2. هذاك علاش باش تكون ال réponse comme suit. Donc le fournisseur 1 est à retenir, le fournisseur numéro 1 est à retenir car il est le moins coûteux, car il est le moins coûteux, car il est le moins coûteux, puisque 116 400 inférieur à 121 950 et il répond aussi aux exigences de l'entreprise. وهكا يا سيدي نكونوا كملنا l'exercice هذا. ان شاء الله تكون حصلت لكم المنفعه à travers la correction de cet exercice. حبينا نعملوا un petit rappel على ال méthode de Wilson au niveau de la gestion prévisionnelle des stocks. وان شاء الله يا ربي نلتقي معاكم في موعد اخر في exercice اخر في partie اخرى من ال cours نتاعنا. و juste نصيحه بركه وليداتي حافظوا على تركيزكم حاولوا ما تقلقوش نحاولوا نقراو شويه on rafraîchit ال mémoire نتاعنا à travers des exercices. خليكم ديما في جو القرايه ما تبعدوش على جو القرايه. نعرف اللي الوضعيه صعيبه ومقلقه ولكن يا ربي ان شاء الله ما فما كان الخير وان شاء الله يا ربي يشوفوكم ناجحين الكل وتصبحوا على خير.